Selamat sore teman-teman semua. Hari ini saya mancing kembali. Spot kita hari ini teman-teman, ini spot pertama, nanti ada spot lagi ke arah sebelah kanan kita teman-teman. Untuk umpan pertama saya gunakan soprok teman-teman, soprok warna merah. Nanti kita sesuaikan saja umpannya ya dengan spot yang ada. Untuk piranti saya pakai set bait casting. Oke teman-teman, kita lanjut mancing ya, mudah-mudahan ada samurannya. Bismillahirrahmanirrahim. Strike mas bro. Oke, one strike pertama kita hari ini teman-teman. Nih, soprok warna merah. Mantap ya. Alhamdulillah mas bro. Waduh, rekor mas bro. Waitek ijot mas. Gokil. Mantap bro.
Lepas bro. Uh. Uh.